Mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Ligtas mu kami ketang api ning impyerno. Yuli mo sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming Grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Ligtas mu kami ketang api ning impyerno. Yuli mu sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api ning impyerno, yuli mu sana banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan yung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kaybat yung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie, yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuanan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng malatatangis kening karna ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu iti king paul ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan kalayan ning mayap a pastul, anti mu rin ing kapasalamatan da Legion of Mary 1 and 2, Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carreon, Cynthia Rivera, Mila Beroy, Neni Fernandez, Gloria Matic, Delia Arceo, Lina Acosta, Dominga Bondoc, Leti Pineda, Luz Evaristo, Pasing Baraceros, Paulette Galang, Brother Jess Mercado, Rose Butchu, Isabel Cunanan, Yolanda Nakpil, Marie Quezon, Mercy Pineda, Modesta de los Santos. Anti mu rin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Early Rivera, Dolly Canda, Augusto Pineda, kambe ra pu ding karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Antonio Borlat, Mimay de Jesus, makaladlad, kayabe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king birthday nang Kirsten Bituin, quick recovery nang Jesusito Tayag. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Maria, king kayang 13th death anniversary, JR, 14th death anniversary, Luncia Abungo, Maria Paz, king karelang death anniversary, Primo Antonio, king kayang 9 days. Anti mu rin para king kaladua ra ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Pedro, Lilia, Esteban, Juanita, Segundina, Javier, Francis, Lucrecia, Gloria Galang, Teotista, Modesta, Lucila, Edita, at Noralita. Talakad tamu pu. Antipona. Ing Ginu ya ing sikananan ning keyang balen, iya ing maglualu at magligtas king taung keyang kaluguran. Ginu, iligtas me ing balen mu, bendisyunan me iting bandi mu. Ika sa ing karelang pastul, ban karela lingun kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a misa king pamagdebosyun tamu king Indung Maria, king kalinis-linisan a pusu na. Kambe ning kekatang debosyun a iti, aduan ta king Ginu ing kekatang panalangin at kayaduanan, pakibatan no sana at pakiramdaman at kilalanan tamu king itamu arapan ning Dios, dakal ta pamangailangan king pamagpakayap na. Sana manalig tamu king upaya na, e king sarili tang upaya. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ikang memili kang Maria, ban maging indu ning anak mu, ibat pa king kamumulan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sipuak nang Maria keti king yatu ban mayatbus ya ing tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang linilung kang Maria king pamangagli na king Anak ning Dios, ban matupad ing pangaku na, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Makiramdam kayu, o memalen ning Israel. Ing Ginung kekatang Dios ya ing bukud Ginu. Luguran ye ing Ginung kekayung Dios king mabilug yung pusu, king mabilug yung kaladua, at king mabilug yung sikanan. E yu la kakalingwan deting kautusan na a sasabian ku ngeni kekayu. Ituru yu la karing anak yu, neng atyu la kilub o lual ning bale, neng magpainawa kayu, o neng magobra kayu. Itali yu la karing takde yu at karing kanuan yu, ban e yu la kalingwan. Isulat yu la karing ambaring pasbul yu at karing pasbul yung dalan. Malapit na na kayung idala ning Ginung Dios king labuad a pengaku na. Ibie karing pipumpunan yung i Abraham, Isaac, at Jacob. Abandi yu la ring mangaragul at mangasanting a siudad a e yu telakad. Manuknangan kayu karing bale mipnung mangayap a bage a e yu pipagalan. Minum kayu king danum ding talaga a e yu kilkul. Mamupul kayung ubas at olibo a e yu tenam. Potang mangan na kayu at mabsi, mingat kayu, magkang akalingwan ye ing Ginung migligtas at milwal kekayu king pangayalipan karin king Ehipto. Sukat kayung tumakut at gumalang king Ginung kekayung Dios at suyuan ye. Bukud mung king lagyu na karin kayu mangaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaku ing Ginu, anti yang batung maragul a e maugun, anti yang pader a matibe a babie kaligtasan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kanakung Dios, batu ya waring pagsantungan a e maglualu kanaku, at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sabla kung kasalang. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kakung Ginu mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku yang purian, mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari, pepakitanan ne king manatiling lugud ing keyang pinili, i David at ding keyang palipi. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linapit ya kang Jesus ing metung a lalaki at siniklod ya king arapan na at ngana, "Malunus ko king anak ku, Ginu. Sosoning ya tutu yang misasakitan neng sinpungan ne ning sakit na. Ngana nang miragsa king api, ngana nang manabu king danum. Dela ke pu karing kekayung alagad, dapot e re agyung pakayapan." Mekibat ya i Jesus, "Kayna ra kasalpantayanan at karagul da pamagkamali ring tau ngening kasalukuyan. Angga wari kapilan ing kayabe yu ku? Angga kapilan da kayu pibabatan? Idala ye keni ing anak." Inutus nang Jesus king demonyu ing lual ya, inya kanita mu rin, kinayap ya ing anak. Inyang asarilinan da ne i Jesus ding alagad, kitang da keya, "Bakit e mi ya apalwalan ing demonyu?" Mekibat ya i Jesus, "Inya e apalwalan, uling mayna ko kasalpantayanan. Sasabian ku kekayu, agyang kasing dagul nya mu ning butul mustasa ing kasalpantayanan yu, malyari yung sabian king talip, 'Malis ka ken,' at malis ya, alang bage e yu arapat." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu. Atin pu kanung metung a manulu. Dakal la ring paulu kaya. Oneng keng arapan na, ating metung maka-wheelchair ya. Anya pin, ni-laying on of hands ne. Kebit no ring gamat na, timpak na la. Atin ya pang pagalgal-galgal ne pu, ngana. Kaybat na pung meghiling, nganang sinabi kening maka-wheelchair, "Talakad ka," ngana. "Talakad ka." Ini naman maka-wheelchair ya, tinalakad ya, ne pu. Anyang mekatalakad neng diretsu, palakpakan no reng tau, ne pu. "Ngeni," ngana nining manulu, "tubud ku keka, lumakad ka," ngana, "lumakad ka." Linakad ya pu, papunta kaya, ne pu. Lalu lang palakpakan deng tau, pakatalakad na la, ne pu. Kaybat binye ne ing mic kaya, ngana, "O ngeni," ngana, "nanung asabi mu?" ngana. Pekibat na pu ning tau, "E ku pa mu rin pu manakit," ngana. E ne man pala pili. Bulag ya, ne pu. Apakayap ne, ali ne. Ali ne, ne pu. E ne man pala ya apakayap ne, mapagalgal-galgal. Kaluguran kung kapatad, mangari mu waring makanyan king ebanghelyu tamu ngeni, rening alagad, pepakayap da ne ining anak na nining taung linapit kang Jesus. Nganang sinabi nining tata, "Dela ku ne pu kareng alagad yu," ngana. "Pero e re pu apakayap," ngana. At kaybat inarapan nong Jesus ding keyang alagad, "Kaina yu kasalpantayanan, karagul yu pamagkamali," ngana. Maralas ta ne pung damdaman itang kaina yu kasalpantayanan, pero itang karagul yu pamagkamali, nanu kaya buri nang sabian ning Apung Ginu? Karen pung mialiwang pamamasa, akit tamu kening ding kekatamung alagad, kening puntung a iti, anti na mung sasabian ning Ginu, e ye apakayap, uling menalig kayu king sarili yung upaya. Menulu kayu, makakawani kayu kanaku. Gewa yu ita ken mung sarili yu, ngana. Anya pin, e ye apakayap ining anak. Kaluguran kung kapatad, kening kekatamung pamigunam ngeni, balu tamu that we can do all things in Christ. Agawa taya ing sablang bage nung kayabe taya, nung manalig tamu kaya, nung sasalpantaya tamu kaya. Anya pin ngana kening ebanghelyo, agyang sindagul nya ning butil mustasa ing kasalpantayanan mu, wa, malati ya, ditak ya, pero atin, e ya ala. At itang malati nga ita, kang Jesus ya makaugne ing kasalpantayanan, kang Jesus ya makataid ing kekatang kapanaligan. Anya pin, when we do things, agyang pang malati ya ing kasalpantayanan mu, pero makataid ka kang Kristo, agawa mu. Agyang pa sang pekasikan-sikan mu, agyang pa sanang maragul ka, agyung gawan, balamu mu masikanan ka, pero nung manalig ka mu king sarili mung upaya, makakawani at marayu kang Kristo, ala kang arapat. O ini pu, ing kekatamung debosyun king Nuan a Birhen, obat kasikan na, nyang milabasan a Domingo, kayabe taya pa mu pu ing Virgen de los Remedios, karakal lalapit kaya, ne pu, bakit kaya? Uling milagrosa ya. Pero ing kutang, nukarin manibat ing upaya na. Ing kekatamu pung nuan a indu, pane nang sasabian, iya makataid ya kang Kristo. Ala nang pekamalapit pa kang Kristo, ne ing pakamalan a indu. Anya pin naman ing upaya na, pane nang sabian, e naman ne mamagus ibat king keyang pakamalan a anak. O ini mu naman sana ing kilalanan tamu king bie. Tutu, dakal taya gawa, dakal tamu pu sikanan. Pero magisan ngan yan, mapupus ngan yan, mabawas ngan yan. Pero nung makataid ka kang Kristo, atin kang kapanaligan, atin kang kasalpantayanan, kapanwalan kaya, agyang sindagul nya ning butul mustasa, asabi mu kanu king metung a bunduk, lumipat ka karin, at agawa mu ing sabla, nung atyu i Kristo king kekang pamibie-bie. We can do all things in Christ. Amen. Talakad tamu pu. Ginung Jesus, ing kapansin-pansin dili king Birhen, ya ing keyang kasalpantayanan. Uling meniwala ya, tegulaling nang lubus ing keyang sarili keka, king pamisip, amanu, at dapat. Katangan pung maklis keka, Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ing tinggap ming kasalpantayanan king binyag, alus e maragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal a indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan mu keng matibe kasalpantayanan. Bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan nang Maria, inyang ausan mi yang indu mi mu naman. Ipagkalub mu sa kekami ing lugud a mitagulaling king kekaming sarili keka, antimo ing depatan na, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang indu mu, at ing tiwala karing kekeng mamuntukan espiritual, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, ibie mu kekami antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano ing katapatan king pamiparake king metung a tinape at metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, ing Birhen Maria, binie na ing keyang sarili at ing sablang atyu keya, ban asuyuan na ka king alang ampat a katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang maniwala ke keka, antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka, at ding para ming tau antimo ing gewa na, kekaba ning bie na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, beit ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung Anak, tegulaling na ing keyang katapatan king metung a makapagbulalang paralan, kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ya ing Nuan a Virgen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babaing malabirhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na ka, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting meganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, magan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, agyang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at inang. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Aku ing mayap a pastul, daraun ku ing kakung bie para karing kakung tupa, ngana ning Ginu. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning Espiritu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Luguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang matutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itangan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ing sakramentung ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu. Parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria. Atukyan mi la sana ring keyang bakas at masolung miyagum king misteryu ning kekeng kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak.